Prezidente Parlamentu Nasionál Aaron Noe informa, Estadu Austrália iha ona disponibilidade atu ratifika Tratadu Fronteira Marítima. Prezidente Parlamentu Nasionál Aaron Noe hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Aaron Noe esplika Austrália disponivel ona, maibé Timor-Leste presiza ajusta lejizlasaun kona-ba lei tributária nian, nune'e Parlamentu Nasionál kontinua hein lejizlasaun ruma ne'ebé presiza altera antes ratifika Tratadu Fronteira Marítima. Kona-ba asuntu ida-ne'e iha kontaktu ikus ho embaixadór Austrália, sira disponivel para ratifika tratadu tasi fronteira marítima ne'e iha tempu badak. Ya, sira disponivel ona. Ya, ha'u hein katak ita mós, mas ida-ne'e la'ós de'it Austrália mak disponivel, ita tenke mós disponivel iha preparasaun de lejizlasaun sira. Por ezemplu, ita kona-ba Tasi Timor, se delimitasaun fronteira dada loos ona tuir agora ne'e ita ratifika, automatikamente Bayu-Undan ita-nian 100%. Entaun aplika impostu sira ba iha ne'ebá tenke ser kontrolu husi ne'e, i husi Timor-Leste mak aplika. I selu mai Timor-Leste. Entaun ita tenke ajusta ita-nia lejizlasaun sira para bele kobre área sira hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ita hein governu, hein katak governu aprova ona dekretu-lei sira balu para rezolve situasaun sira-ne'e, ou se presiza Parlamentu ninia alterasaun ba lei tributária, hein hela governu atu aprezenta, se iha lejizlasaun ruma atu altera, liga ba antes ita ratifika Tratadu Fronteira Marítima. Tratadu Fronteira Marítima ratifika ona no automatikamente Bayu-Undan 100% Timor-Leste nian, tanba ne'e governu tenke aprova ona dekretu-lei balun hodi rezolve preokupasaun sira-ne'e no governu tenke aprezenta antes hodi bele kobre área sira-ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál hateten, iha dalan rua rezolve linguajen difamasaun ba órgaun soberanu, hanesan Xefe Estadu. Linguajen deputadu Sabino Guntur ne'ebé kritika no hateten liafuan la di'ak ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha sosiál média Facebook Guntur nian, konsege sai polémika iha públiku, tanba konsidera linguajen ne'ebé la étika no la respeita Xefe Estadu nu'udar símbolu unidade nasionál iha nasaun ida-ne'e. Relasiona ho kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé de Jesus hateten, iha dalan rua hodi rezolve linguajen difamasaun ba órgaun soberanu sira mak tenke kriminaliza difamasaun, no dalan seluk mak kazu insestu no konsidera bele halo alterasaun ba lei Kódigu Penál hodi bele kriminaliza difamasaun. Tanba iha Kódigu Penál, difamasaun ne'e konsidera hanesan kazu sivíl. Problema ida-ne'e, problema ida ke sériu, la'ós de'it ba kazu ida ne'ebé kazu deputadu Guntur ninia komentáriu, i ohin Sua Exelénsia Prezidente mós hato'o preokupasaun ne'e. I ami hanoin katak iha dalan rua ita bele halo. Primeiru maka kriminaliza difamasaun. Ho kazu ida seluk maka kazu insestu. Saida rua ne'e bele, se nune'e se ita hotu-hotu konsidera bele halo alterasaun ba lei Kódigu Penál para bele tau artigu difamasaun sai hanesan krime. Tanba iha Kódigu Penál la fó dalan ba ida-ne'e hanesan krime ida. Ne'e hanesan kazu sivíl. Agora, iha kazu seluk ita bele halo maka aprovasaun lei ida para regulariza atividade sira iha média sosiál. Hanesan ha'u dehan beibeik, média komunikasaun sosiál sira ne'ebé ke legál, rejistu ho sira-ne'e hotu, ita iha Konsellu Imprensa mak kontrola. Maka monitoriza i fó kartaun. Mas iha média sosiál, la hatene sé mak kontrola, sé mak monitoriza, sé mak fó sansaun, hanesan Konsellu Imprensa halo ba média sira seluk. Entretantu, iha plenária foin lalais, deputadu Sabino Guntur mós rekoñese nia rasik mak hasai duni krítika no linguajen ladún di'ak hasoru Xefe Estadu ne'e iha sosiál média Facebook. Enkuantu deputadu bankada opozisaun Fretilin iha Parlamentu mós halo ona ezijénsia ba deputadu refere atu husu deskulpa ba Prezidente Repúblika, maibé seidauk iha rezultadu. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.